Lauao sinasina, po aso gafua o vaiaso taitasi. I le suafa manumalo o Iesu Keriso matou te ma'i ofo alofa ma faatalofa atu ai i le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV i le fita faafofoga ma le maimoa a paaga aemaise o le Ekalesia o maimoa mai le gata i Samoa nei a ua faapea foi i atunuu e mamao. Ua ifo feau o le 2024 aemaise o tatou polokalame manatu sa maua se faaiuga fiafia aemaise foi o le amataga manuia o faiva ma tiute o le 2025. Tatou te taufai viia i le agalelei ma le alofa, aemaise o le aao laveai ma le taitaiga a le Atua mamalu, ia tapuaao lo outou soifua ma so matou ola. A fua ai ona tatou tau manuia mai i le amataga o faiva o lenei tausaga. O le afiafi nei, amatalia ai a tatou polokalame masani e pei ona silasila ma maimoa i ai i le tatou alaata le EFKS TV. Lea o le a tomua ma amatamea ai le polokalame o le Lauao Sinasina i le faasoa ma le tufa a nai o tatou matua matutua o tuaa o e ua faalupe o Lauao Sinasina aua se faalumaga mo tupulaga aemaise o le lalovaoa o le atunuu e faamoemoe i ai le lumanai o Samoa. Le afiafi nei, fiafia e faailoa mo le maimoaga a le atunuu o lea o le a amatamea le tina matua ia Foliga Manemua o le afioaga o Auala, foi o Lotopa. Ia e tusa o le tatou polokalame 93 tausaga, atonu e taua foi lana faasoa, amata i ai ona matimati le sa ma le folauga, tupulaga talavou aemaise o le talutalufou o le tatou foi soifua galulue mo le agai i le lumanai i se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina. Ua tuanai Atuvasa ina ua gagaifo le tauafiafi ma ua lalafo foi ataata fasia o lagoto o le 2024 ma ona foi feau, aemaise o le faasoa a tuaa matutua o e ua faalupe o Lauao Sinasina, o lo o mau i le tofa ma le faautaga oo i le latou pola faasoa i le tamaoaiga i mafaufauga ma le soifuaga o aso faisoo. O lea ua gafoa le ata ma vaaia ataata pupula o le tausaga fou ma ona foi feau gasolo. Tainane o le molimau tuufaasolo a tuaa e tauala i le polokalame o le Lauao Sinasina. Ua foi lenei tausaga ma lona savaliga o le 2025. Ma o lenei afiafi, o le a tomua ai i le tatou polokalame aemaise o lenei tausaga, le faasoa a le tina matua ia Foliga Manemua, ua 93 tausaga le matua o lona soifua. Mai le afioaga o Auala i le Itu Asau i le motu tele i Salafai ma Lotopa i Faleata. Na maua le laulao o le tatou polokalame e afea ai lenei tina matua, aua sana faasoa i lona soifuaga e amata matimati ma se i poupou ai le soifua galulue, a o le ola tautua a tupulaga talavou ma le talutalufou, aemaise foi o le maimoa faafofoga a le atunuu i le soifuaga lautele ma ona luitau, a o tatou i ai i le folauga amata o lenei tausaga. Ae ina ua oo atu le tatou polokalame ma faasoa e manatua ai le saafi a le poto i lana tusi, na ia faalupe ai le tina lelei, e silisili lona tau i penina. Ua faatuatua ia te ia le loto o lana tane e lē mativa o ia i oloa. Fai mai le poto o le tusi o Faataoto e agalelei o ia ia te ia, ae le agaleaga i aso uma o lona olaga. E faatusa o ia e fai ma vaa o lē faatauoa, e mamao le mea e aumai ai ana meaai. A e tulai foi o ia i ao ma po e avatu meaai i lona aiga, ma le galuega ua tofia i ana auauna teine. Atonu e talafeauga mafaufauga ia a le poto, e tau faamatalatalaai e le tatou polokalame le soifuaga o le tina ia Foliga, ma lona foi soifuaga e tusa ma lana molimau. Ina ua maua le laolao ma le avanoa o le polokalame e mafuta ma faasoa ai. O le tina ia Foliga na soifua ae i lona afioaga i Auala i le aso 14 o Me i le tausaga e 1931. Sa soifua i se vaitau le faigofie, e tusa o lana molimau na ia tautalatala ai i le tatou polokalame. E fai o le faigata o le soifuaga, a o lana molimau i le vaivai o le tamaoaiga sa feagai ma tuaa i lena vaitau e taupapaluai le atinaeina o aiga. Na ia amatamea foi i lana molimau i le tau faamatalatala o le siosiomaga o si ona nuu na soifua ae ai. E fai o le faigata o le soifuaga i na aso, ae peiseai o le sami ma le vao le tamaoaiga sa avagalima ai le soifuaga ma le tautua faatino o aso uma. I le molimau a lenei tinā matua, na ia soifua ae ma vaavaai i le soifuaga na soifua ai ona tuaa, ese le faigata aemaise lava o le tautuaina o aiga ma le nuu, o se mea sa le faigofie. O le ala lea o lana faafetai i le Atua e pei ona tau nanunanu ai i le tatou polokalame ma lona loto faafetai aua e ui i faigata o lena vaitau, ae na tumatie le pule alofa a le Atua i lana faasoa. Na mafai ai e nai ona tuaa ona tausi le aiga e oo lava i le tausiga o lona ola tuputupu ae. Le olaga le se olaga lelei, le oo mai foi i mea ua oo i ai a, ae faigata. E oo foi i le tautuaga o aiga, matua faigata tele, tele mea foi sa oo mai i ai. Ia ae faafetai i le Atua. A vaai lava, ia e mau, ia o aso ia, e mau lava le alu i le taulaga paia i le lotu. Mau lava le faifai mea e pei o aso le le i malamalama lelei a ta vaai a i ai. Ia, a mea uma lava na ua matua faigata lava tilotilo i ai i mea sa fai i la aso. Pei ni tagata foi e faapaupau isi uiga o isi tagata. Sa le tonu ma le sao. Ia, ae faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Ua aumai ai lana pule faasoa ua soifua uma ai le toatele o tagata. A o le mea, e faigata, e oo foi i le tautua. Leaga o matou na e te silafia tualai. Ia, matua le matua faigata tele le tautua mamao. Leai ni taavale, leai mea e savavali. Ia na e te silafia lava tatou, amo mai, amo mai le mea mamao toe o mai i tai, toe, ia, toe, toe gaioi. E leai se fafine e pei a leai le tiga e leai, e ui foi i tamaiti. A leai foi le tiga e tau puipui i tamaiti, ia e alu lava le tamaitiiti ia le mea e alu i ai. Fai mai le molimau a le tina o le aoga faifeau sa taua i nā aso o le aoga tusimaa. O lana uluai faleaoga foi lea na ia molimau na amata mai ai lona soifuaga aoaoina. E ui lava e le faatusaina i aoaoga i nei ona aso, peitai o si faleaoga itiiti lena na tau amata ai ona tau i ai le soifua aoaoina i nai o tatou tuaa. Aemaise, e soifua ae ua i ai le EFKS i auala e pei ona faavae ae i le tausaga e 1906. Ua tele suiga e fua i lenei vaitau e tusa o le molimau a le tina. E le gata ua lelei meaaoga i nei aso ma faleaoga, ua le o toe savavali foi fanau ua momoli i taavale. Peitai o lana molimau i aso ua mavae, e le gata e tusitusi i penisioka ma papa maa, o nai fale afolau sa soifua ai tuaa ma tau amata ai le lotu, o nai fale ia sa fai ma faleaoga. E ui i le faigata, a o nai mea iti na, sa papalu ai lo latou foi soifua tuputupu ae ma le soifua aoga. Peitai, o le soifuaga faigata lena i le molimau a le tina, na ia faaaoga e fai ma faleaoga e papalu ai le soifua o lana fanau, seia oo mai ina faamanuiaina ma ua fai foi a latou fanau ma fanau a latou fanau. Na ia taua foi i lana molimau o fale i Aso Anamua o fale ato i lau, e fola i maa. E iloagofie nisi o aiga e taulelei le tamaoaiga, e maua nai laupapa e fola ai. O le vaitau foi o le leai o ni taavale sa savavali ma sopo tagata pe a femalagaai. lea e masani ona tatou taua o le taimi o le mativa. Afai foi ia e fai le laupapa e tau e fai ia mo mea o ni mea foi na ni laau e fai faalaupapa e fula ai se fale pe a na o se fale papa faapapa lau fa o ia fula fale. Ae afai o se fale foi lele faailiili, ia o le iliili lava e lau mai i le ia ma nonofo ai ai na aso aso lava le faaletonu lava. E tigaina foi e le mafai ia faapena i ai ni taavale sa savavali fua i vai, leai ni seevai e oo i femalagaaiga. Ia o le mea lena, nofo i mea e feoai ai. Leai, e matua leaga uma vai aku vai. O aso le faigata. O aso foi e te fiu ai saili se masina e fai ai se i ngā aso. Aso le mativa. Aso e kua mativa. Ia o nei aso. O ese aso la, ese aso nei a. Ia ua savavali. Ia ua kai tolu taavale, kai lua taavale. O ia, faafetai i le alofa o le Alii ia. Ma fuafuaga tatau a le Alii ua sau ia tatou. Ua maua ai nei mea e tele. A o le mea sa i ai, ia e leai se, leai se mea e tua i ai. A leai le tago e toaga avatu lava i le fagaga o le moa ma le puaa. E leai se, ia pei lava e faasili lava ona fanogoka, ia po o le tagi mai o tiga po o le tama, ia o o fai mai mea o pipi ma se mea. Ia, mea na sa fai tausia i matou aua ua leai ua togata le olaga ma. O le molimau o le tina, o le soifuaga faigata na ia soifua nei ai. O le lui lenā sa fai mo ia e papalu ai le ola o lana fanau, ma tauatiae ai lona aiga, lea ua oo mai i nei ona aso. Ua le gata ina faamanuiaina lana fanau, faapea foi i fanau a lana fanau. O se taimi i luma mai o le 90 na ia taumatemate na amata ai ona see mai i Lotopa i le fanua o lo o i ai nei. Saili manuia ai e le gata i galuega a fanau, ae faapea foi i aoaoga ina ua siitia le tulaga e pei ona i ai. Peitai e ui i le suiga o nofoaga e alaala ai, ae o lona loto, o lona nuu ma lona aiga. Sa afea foi i le molimau a le tinā na ia fātetele na afea ai Samoa i le tausaga e 1990 ma le tausaga e 1991, e pei ona afatia ai i le afa o Ofa ma Valelia i lena vaitau. Na ia taua ai o se taimi na te le toe fia manatua i lona olaga. E le gata o le tulaga pagatia a o le faaleagaina na i ai Samoa, ona o le maemae o nā afa sa sosoo mai i lena vaitau. Se mea faigata le ngā mea ia Ofa ma Valelia ua sosoo mai a. Kua faigata tele le sauga o le afa i ngā. Io ai, io, vakua, io i pusa ku, oi mau i pusa kakikia, o ka siʻi aku ai fale, ave, io, Kilokilo aku moni ai, pakeke mai le auala, ua kalaloa mai. Ua faigata, o mea a fale sa, le kako kuaʻoi. Mea sa ku ai le fale e maualuga la, a sa i ai la makou mea o mai kugu o sefe ma galu uma i lalo. Leai se mea na sao ia Valeria. Ua faigata tele le gā, sauga le gā, whakaokia. Ka vaai lelei i ai le ia ua siʻi pusa siʻi le auala ko siʻi mako pusa siʻi le auala tele ai aku o pe ia e kana ia i tagata ia e leai se mea a o ipu lakou me sa kuku i luga o le fale kako kua oi ia langa maualuga le fale sa mako i ai ia sa fai ai la i luga ma sefe sa ko leai se mea na maua ia Valeria. Ua matagi ese le ngā matagi. E ui itiiti nai vaega na faasoa i ai le tinā, ona o le matua ua faasolo i ai lona soifua. Peitai o upu e masani ai le atunuu, e itiiti lava le gamea. Auā ua osaosa lana faasoa i sinā mea itiiti, auā se feau mo le talutalufou ma tupulaga o lenei vaitau. E le gata o le faigata o le soifuaga na soifua ae ai, ae sa tele foi luitau ma faafitauli sa feagai ona o le vaivai o le tamaoaiga. Peitai, o lana lea tuumumusu mo fanau ina ia faaaoga tatau avanoa ma suiga ua i ai e saili ai manuia mo le aiga. A o lana tuualalo sili o le lotu ina ia aua ne i galo. O le tinā ia Foliga o se tasi o matafale ma tinā matua o le Ekalesia EFKS i Lepea. Sa galue foi i lana Ekalesia EFKS i Auala, peitai, ina ua see mai i Upolu, ua faaauau e le fanau ma fanau a lana fanau o lo o alaala ma soifua i le aiga, le soifua tautua ma le ola atiae aua le Atua ma Lona finagalo. Atonu foi o le faasoa taua ma le tuumumusu a le tinā e fafagu ae i tupulaga o le talutalu fou, aemaise o e na tutupu ae i lona soifuaga, le taua o le toe tepa i vaitau o le mativa ma le lē tagolima na atiae e tuaa e faamanatu i suiga o lenei talutalu fou ua tatou maua i le faigofie o suiga ua i ai. Ua silasila maimoa le atunuu i le faasoa a le tinā matua ia Foliga, e le gata o lona soifuaga, o luitau, aemaise foi o vaitau o le faigata o le soifuaga na amata ai e o tatou tuaa taua mo le maimoaga a tupulaga lalovaoa, aemaise o lenei talutalu fou sa le i faigofie. Ae atonu e taua lana faasoa foi ma lana tuualalo e fai ma oso mo le amataga o le tatou folauga o lenei tausaga. E le i faigofie le gasu na asa mai e nai o tatou tuaa ma le faamoemoe ina ia tatou sapi i manuia. Lea lava ua tatou aeae i Faleseu i manuia o le Atua ona o le faasoa a nai o tatou tuaa, aemaise o le latou tufa mai pei foi ona i ai lenei afiafi. Faafetai tele le tinā matua ia Foliga mo le faasoa ma le tamaoaiga ua laulausasaa o lenei afiafi. Faafetai nai a tatou paaga i le agalelei ma le lagolagosua i le EFKS TV aemaise o a tatou polokalame mo le maimoaga a le atunuu. Afai foi ua sala se gagana, tautua le EFKS TV, faamagalo so matou vaivai. Tatou toe feiloai i lena vaiaso, aemaise o le gasologa o feau o le 2025, manuteleina lenei afiafi, tofa soifua. Lauao Sinasina, po Aso Gafua o vaiaso taitasi.